Tuihsun ih Pathian thu thawi thazaang kan lak tlangnak ding na parih Bawipa a lungawi ahcun, Saam hlabu 23 cang 5. Ka ral pawl ih hmuh hnganah cabuai parah rawl i hun, ka lu ah hriak i culh ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Minung Pathian fate nang le kei hrangih thil thupi bik le thil poimawh bik cu minung lungawiter, minung diriamter le minung lungawinak hawl he a rak si lo. Nang le kei Pathian fate a zumtu hrangah cun kan hrangih thil thupi bik, kan hrangih a poimawh bikmi cu minung lungawiter hnakin na biakmi, ka biakmi kan Bawipa a lungawi hi a thupi bik si. Curuangah zumtu Pathian fate u le nau pawl, kan nunnak ah minung lung kan awi thei lo, lung kan awiter thei lo ah maw? Cun ral kan neih ah maw? Cun harsatnak kan ton caan ah maw? Cun mi hmuhsuammi, nautatmi kan si hmanah kan parih kan Bawipa a lung a awi a si ahcun, hitawk ah Saam ngantu in ka ral pawl ih hmuh hnganah cabuai parah rawl i hun a ti. Cuti vekin kan parih Bawipa a lung a awi phot a si ahcun, kan ral siseh, in huatu khal siseh, in ngaih lotu tiang khalin an hmaiah cabuai hun in thluasuah in pe thei a si. Minung ziangtlukin a parah lungawinak na hawl a si khalle, rei hlanah na tuah ṭhat lo cun a lo hua sal ding ih a lo ngaih lo sal thei. Asinain Bawipa na parih lungawi ko na tuah ih na parih a lungawi phot cun na ral a simi hman kha na unau, na sungkhat laicin vekin a lo tuahsak thei si. Bawipa na par ka parih a lungawi phot cun ziangtinkim ah hin amai mithmai kan co ding si. Curuangah maw zumtu Pathian fate u le nau, minung lungawiter tumin rak zuam duh rero hlah aw. Minung lungawiternak lawng rak hawl rero hlah aw. Cu hnak ih a thupi sawnmi na biakmi ka Pathian, na Pathian hi a lungawi ding hi rak tumin rak buaipi sawn aw ti ka lo sawm a si. Cuti vek na buaipi sawn ih Bawipa ih lungawinak lawng na hawl sawn a si ahcun, Bawipa na biakmi na parih a lung a awi a si ahcun, hitawk ah kan hmu, ka lu ah hriak i culh ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo a ti. Cuti vekin kan parih Bawipa a lung a awi a si ahcun, kan lu ah hriak in culh ding ih kan khuat hai khal liam thluahthlo in thluasuah in pe ding si. Asinain minung lungawinak men hrangih hna na ṭuan, minung lungawinak men hrangih usher na ṭuan, minung lungawinak men hrangih khawm na feh, minung zoh duhnak, minung influence duhnak, minung bikhiahnak ih hna na ṭuan, ziangtinkim na tuah a si ahcun na parah Bawipa lungawi lo ding. Curuangah Baibal in nan tuahmi tinkim ah Bawipa ih hnenah kan tuah a si ti thinlung pu in hna ṭuan uh in ti. Maw unau, na tuahmi ziangtinkim ah Bawipa ih hna ka ṭuan ti thinlung pu in na parih Bawipa lungawi ding lawng hi rak zuam aw. Ziangti vekin minung na parah lungawi loin lo hua hman sehla, na biakmi ka biakmi, na Pathian ka Pathian, na par ka parih a lungawi phot cun ziangvek thluasuah a hnen ih rami khal an kham thei lo. Minung in Pathian ih a lo tumtahsakmi khal an kham thei lo. Pathian in na hrangih a ret ciami khal an kham thei lo. Curuangah maw unau zumtu Pathian Bawipa in a duh bikmi cu kan parih lungawi si. A duh bikmi cu amah lungawinak hawl. A duh bikmi cu amah lungawiter si. Cumi cu tuihsun ah na rak tuah zo maw? Cumi tuah loin minung hrang lawngah, minung mithmai lawng na rak hawl a si ahcun, tuihsun Pathian thu na ngaimi hmangin Pathian lungawiter le Pathian diriamter le Pathian hi kan parih a diriam ding hi rak tum sawn aw. Cuih na Pathian ka Pathian cu na par ka parah lungawi in a di a riam ih kan a mithmai kan parah kan tong a si ahcun, kan ral khal kan rualpi in tuahsak thei, cun thluasuah bawngmal hriak khal in culh thei, kan khuat hai malsawmnak liam thluahthlo khal in in pe theitu cu amah lawnglawng si. Cumi pawl hmuahhmuah cu minung in an kham thei lo. Curuangah maw zumtu, Pathian ih lungawiter ding lawng hi rak zuam thlang aw. Pathian na parih diriam lungawinak ding lawnglawng hi rak tuah in hna rak ṭuan in Pathian hrangah ke rak kar aw, ka lungawi.